Sam 86. Panpihna dia thumna, David thumna. Toupa aw, kei lamah na bil hon doh inla, hon dawng in, genthei leh tagah lua ka hi. Ka hinna vom hoih inla, Pathian limsak mi ka hi ngala. Ka Pathian aw, nangmah muang in, nangmah muang na sikha hondam in. Toupa aw, hon hehpih inla, nitum in ka hon sam ngala, na sikha hinna hih nuam in. Toupa aw, ka lungsim na kiangah ka koih det ziakin, Toupa nang na hoih a, ngaihdam na ngap a, a hon sam peuhmah tungah zahngaihna na hau ngal hi ahi. Toupa aw, ka thumna ah na bil doh inla, na bil na doh in, hehpih ka hon ngetna aw ngaikhia in. Ka mangbat ni in ka hon sam dinga, huchiin na hon dawng ding hi. Toupa aw, pathiante lakah nang bang himhim a om kei ua, na thilhih bang thilhih a om kei hi. Toupa aw, na siam nam chihte a hong pai ding ua, na ma ah a kun ding ua, na min a hon phat ding ua, na min a hon phat ding uhi. Nang na thupi ngala, thil lamdangte leng na hih zela, nangmah kia Pathian na hi. Toupa aw, na lampi hon ensak inla, na thutak ah ka om dinga, na min lau dingin lungtang khat hon pusak in. Toupa ka Pathian aw, ka lungtang tengteng in ka hon phat dinga, na min tangtawnin ka pahtawi ding hi. Na tunga na zahngaihna a thupi, ka tunga na zahngaihna a thupi ziakin ka hinna kokhuk nuainung pen akipan na humbit ta hi. Pathian aw, mi kisatheiten hon sual ua, mi ngongtat omkhawmten ka hinna hihmang tumin a zong ua, nang ama uah a hon koih kei uhi. Himahleh Toupa aw, nang Pathian lainatna a dim, mi hehpih thei, lungnel, zahngaihna leh thutak hau na hi. Kei lam hon nga inla, aw ka tungah zahngai in, na sikha kiangah na hatna pia inla, na sikhanu tapa hondam in. Hoihna ding chiamtehna hon lak in, hon hoten huai a muh ua, a zahlak ding un. Toupa, nang na hon panpih a, na hon khamuan ziakin.